Алсаң, Нурлан, алсаң. Қана Нурлан, қарама кірді. Мына кир машинаны кіргізбейші, пожалуйста, автовокзалға. Мына қара. Оны не қыласың кіргізіп, мына кир. Кешелі айттым, Нурлан, қарасаң, мына қара мына. Мына қара. Жоқ, ертеменен бір жу, кешінде бір жу. Чақыр машиналарды. Чақыр машиналарды жуғыла. Моған қарашы, моған кирді, қара мына. Қара. Кир. Тазалады. Арша екпей өздеп айтпадым кечемен. Парчалар орда бе. Ай. Чынар терек 210 көзөтөшөтөр. Ай. Кече жүргөнү келсин, начальник болуп, колуңа чөндөккө салып алып. Мону чай içtim. Все болду, алын да. Все, болду. Бирок эскилиги жет уже чирип кетиптир. Тетактарындагы нар жактарынча. Я. Эмне үчүн албадың? Кандай үлгөргөн жоксуң? Машиналар көп турду. Бүгүн эскертип шоферлар машиналар. Ешнерсе тийбепсиң го. Могул жерлерде ремонт жасады, түшүндүңбү? Оңдогу могул жерин кара мына. Булар оңдомун, карачы, эскирим. Бүгүн башта. Өзүм оңдоп койдум, көсөлмөн эмеге милдеттендирилгенде кичип турат. Жок, кичип оңдо. Алды оңдосун, ал оңдосун, сен оңдо. Оңдо, бат-баттан кыймылдагыла. Макулбу? Мону үчүн, мондагы оңдойм, кара мына эскини. Буларды алабыз. Ал. Бияк турмутта немеге. Ал мону, ал дагы башка жак бол, кара. Совсем болбой калыптыр. Мо экинчи жадан чыгыш керек беле? Бияктан спорт болот. Ал мону, ал камокто алдамы оңдосун. Сону оңдоп, теги жана бала да, Мирлан, ошонун үстүнө уруксат бергиле. Мунун үстүн сону кылып жана биз тепкичти оңдодук го, жана мында эмет жаап, теги полигал менен. Абдыкадырова да барып көрсүн да, ошондо акырын үстүнөн жапсын. Макулбу? Мо үстүндө жапсын, кара үстүнөн суу түшүп атат. Мына карасам олар баары курап калыптыр. Кереги деле жок. Булар же бул салкын бербейт, же кислород бөлүп, эч нерсе кереги жок эле эме да булчу. Мына кара курап калыптыр уже. Мына бардак, мусорун кара, кечээ айтып сен урушуп кеттиң эле, бүгүн деле эметиң. Мына кара курап калган мына. Кечээ айттым эле, Нурлан, карасаң, мына кара мына. Мына кара. Кечээ эмес, бул толтурба мына. 2 күндөн бери даже эметпепти, кара мына. Мына кара. Keçeden beri жатат. Ulan sen hem işteveysin desem aytasın da mına. Kara. Ay. Так, сонда калмаш, булардын баарын аласың, түшүндүңөр. Бардыгын алып, кереги жок мулардын бар. Ортосуна соң кылып бактарды тигип, кече сүйлөштүк го. Анан ким? Сенчи мына кир машинени киргизбейчи, пожалуйста, автовокзалга. Мына кара. Оны эмне кыласың киргизип мына кир? Ол могу кирби киргизбегин. Так, жууп тазалап киресиң. Сен жууп атасың, мына кече жуудуң, а? Бүгүн дагы жуу. Бүгүн дагы жуу дагы кир машинени киргизбе. Мына кара, мына грязная машина киргизбегиниң. Всё. Мына кара кир кылуудасың деп. Монда киргизбе, түшүндүңбү? Автобусту. Могон кара мына. Мо кирби, всё. Бар машинаңды жууп келесиң, анан киресиң деп. Тиги охрананы чакыр. Чакыргын тиги охранаңды. Мына кара, Нурлан. Мына карачы мына. Мына. Мусорду кара. Нурлан. Мына карасаң мусорду, кара мына. Кече айттым го, мына кара мусорду. Айттым го сен иштебейсиң десем. Мына кара мына. Толуп турат, даже тийбепсиң мына, кара мына. Бул бүгүнкү эмес бул. Сен кече албапсың, кара мына. Мына кара. Keçeden beri daha sen put basmapsın bu jakачы. Эми иштебейсиң десе, эме десин. Кандай тууганым жакшыбы? Иште жакшы. Мына кара грязный машина, чыгарма аны. Карама аны. Айтыш керек эсине, тууганы машинаңды жууп кел, анан клиент аласың да. Тууганым эшикке жууп келиңиз машинаны. Салам алейкум. Алып чыгыңыз. Ме. Айда эшикке чык, машинаны жууп анан алып киресиң. Таптаза кылып жууп алып киресиң. Чыгыңыз эшикке. Олда, ава, айдаңыз машинаны, сыртқа айдаңыз. Пока жуумайынча кирбейсиңер. Мына кара. Мына мусор. Айдат мыналарын бар, сыртқа чыгар. Тууганым, сыртқа чыгып жууп таптаза кылып келесиң. Макулбу? Всё. Кана охранаң. Чакыр. Тети грязный машинаны чыгар. Бар таптаза кылып жууп анан алып келет машинаны, түшүндүңбү?
Tetik avtobusu çıkar, onu çıkar. Karan mı? Kana. Kadayız. Mo kir maşinleri kirgizbeniz. Düşündünüz mü? Kir maşinelerin bürosunda bakarsınız mı? Kaç? Bakar. Grazlı maşine gördünüz mü? Kir. Mo kir maşini, alda kir maşini, tetakta turat kir, bak fit turat kir. Вообще kiriz maşine kirgizben. Juvup tazalap anan kirişsin. Abi biz günde juvup turabız. Kaçan juvup başlaysın Nurlan? Üçten keyin taraftar Ya. Taraftar algandan. Yok, erteminen bir juv, keçinde bir juv. Çakır maşinelerde. Çakır maşineler juvla. Maga video açı taştağıla juv otat dep. Sonda kalmadı hiç. Moğanda çıkar sıtka. Nurlan, moğan çıkar sıtka. Da çıkar sıtka, klient almasın. Tak, tetik maşinelerini gördün mü kir? Karam oğullarda kir. Hiç kim oturmaydı. Karam Nurlan. Moğan karaçma kirdi. Karam mı? Karam. Kir. Tazalat. Taptazağı juğdurgun. Düşündün mü? Son kalmadı hiç. Juğdur tazalat kılar. Düşündün mü? Eğer juğvasan, jasaysanız özünüz jasatan. Özünüz jasasanız anda jumuştan ketes iştey turganlar var. Evet, gördünüz mü bunu? 635'te kir. Moğan karam mı? Tak, saat kaçta oldu hazır? 9:15 öt. Mağa saat 11'de açıyor salası. Düşündünüz mü? Video açıyor. Mağalar bari juğuldu. Kir maşineler çıktı. Meye juğup tazalandı. Makul mu? Все. Mo maşine kimdi ki? Ya. Все, hemen Nurlan çıkar. Düşündün mü? Çıkar. Kir maşineleri kirgizbegili. Az çıkar. Taptaza kılıp juğup klient algıla. Makul mu? Kanday Tuğanım? Жақсы mı? Kandayız? Qanday, жақсы mı? Жасауыңда жақсы mı? Жақсы. Mo maşine kimdeki? Sizdeki aydan eşki. Yok, açı aydan. Aydan çıkarım. Mo'nu aldır. Var juğu onan kires. Qandays? Salamasыз mı? Qanday, sava, жақсы mı? Mo kir maşinelerin bарын çıkar. Aydan. Eşke çıkıp juğup anap kiresiңер. Eşke juğup taptaza kılıp kirgiler. Makul bu? Karama da kirimle ki kara. Alsan Nurlan, alsan. Kana Nurlan, karama kirgi. Ay, бесполезно да. Sağa etken бесполезно. Moğanlar da aldı Nurlan. Mo ek kamoktu, холодильникті narıqlarda aldırdıp koydu. Düşündün mü? Aldırdı. Abi için o zeyez tosup koyduk. Ya. Emni için tosup koyduk deyim. Eme kim? Jeke. Emni için ve tosup koyduk. Kirip çıkıyor bey be. Ya. Bir karagılaç sonuna kalmadı. Şimdi için tosup koydunlar. Makul mu? Emni için? Ya. Karap gör bile. Eğer mıyzam yol birisi açıp koygular. Eğer kerek bu oturgan bolsa men karşılık yok. Makul mu? Tak, mollar boyunca. Eme. Sonuna kalalım. Üçüncü yerde bir paratkalar söz gerek. Ha? Allah, paratka mollar var mı? Alabız bu, qanday qilabız? Bilem men. Allah. Anda formovka qilib, ya. Meyli arasında qaragaydı. Maqul жақсы. Reyt yüzüşümen аяқтарды, qo'yilgan topshirmalarni taq dan atqaraldi. Maqul, ko'rik sizga topshirma bo'ldi, sizga topshirma bo'ldi, arxitekt sizga topshirma bo'ldi, sizga topshirma bo'ldi. Nurlan, tezlik qiymillar. Saat 11'de bana pon juvub tazalab, maşinelerimle juğuldu tazalarım deyip açıp verirsin. Makul mu?